На природоохранных объектах Одесской области процветает браконьерство. Об этом сегодня заявили представители общественных организаций. В частности, речь идет о неконтролируемом вылове рыбы и краснокнижных видов животных. Обитают они на территории двух национальных парков – Тузловского и Нижнеднестровского, а также Дунайского биосферного заповедника. Касательно последнего, браконьерство подтверждает даже официальная бумага из Генпрокуратуры. Об этом говорят активисты. Статті та положення про Дунайський безпосередньо заповідник проєкт організації на його території не відповідає закону статті 16 України природний заповідний фонд, а саме те, що йде браконьєрство та влаштування місць відпочинку, стоянка транспортів, там де ловляться риба, проїзд та прохід всіх сторонніх в заповідній зоні заповідника, підкреслюємо. Також іде рибалство, вбивство червонокнижних видів, птахів, рептилій. Также на заповедных землях процветает строительство. Об этом говорят общественники. И все это происходит не без участия руководителей, вплоть до министерских кабинетов.